Bei scanan nua na rapalaithe Gaeilge Kneecap a haispeint ag an mhór eile scanan Sundance a bheits ar siúl in Utah, America ar bhí se thugainn. Scíal teacht in inmhe na rapalaithe híana atá sa scanan dathangach nua. Tá sitin iarthar fel farste in 2009. Scíal grin dalaba frí wanaíochta a chealtar atá a scíal Mowgli Bap Machara agus DJ Provi. Bei Michael Fassbender, Simone Kirby agus Josie Walker le feicil freisin in Kneecap. Rich Pepiat a scríb agus a stúri agus Trevor Burney a thugdúin an scanan 66 Days, scanan mór le rafaí Bobby Sands a léirí. Is léir go méid golóir de na téimí céarnas de scanan ag Kneecap is a bhíon ina gajóran, Iraq na drobladí, strachelt an tíal, drugaí agus an grandú. Journey Kneecap go bhfuil sé iontacha lig go méid teachtareacht ó chráideanna iarthar fel farste a scapú ar an scalan mór.